Thinang kwrwi, BJP tei kwrwi kha Tripura o. BJP chini MDC rokno painani bagwi YouTube o saro. Tripura ekjon borok chwngno swngo, "Sir, tamo Tipra Mothani soijon MDC BJP o paijaknai wng tongkha hwnle?" Chwng Songkhola Khowai o bwchai sao, Tipra Mothani kuno MDC BJP bai paijak glak, phiyaba BJP ni tei khoroktham khorokbrwi MDC Greater Tipraland no hamjagwi Tipra Motha phainai. Hongso Kumar Tripura phaikha. Tamo tongmani Hongso Kumar Tripura BJP ni ADC o Council ni birodhi dolo neta, bo se CM wngkhamung BJP chiti khai, tini sei Hongso Kumar Tripura Maharaja no bo se proshno khaimani je Maharaja Greater Tipraland twi phaima khe Bangalore se koila khoni thangba bo chakri khaikhe na phai je. Bangalore koila khoni to tongba 6 mas kaliya Hongso Kumar Tripura muktwi sichai saka ano samaro, "Dada, ang tei BJP khaiya, oro swi sikla oro dam kwrwi, koila khoni Bangalore ya, abo ang muktwi sichai nukha, tabuk abo Meghalaya o se Greater Tipraland no nango, phai pai kha se Maharashtra." Bini bagwi nokno sao, chini Suhel Babu, chini somosto block ni netarok, village level netarok, jeibabe tini khatelai samung tang tongo, oro walainani kuno kok kwrwi, thansa khlai chwng, kha baksa khlai, chini thinangni chobano chwng teibo jodi khlai khai, chwng sao, chwng NC Debbarma satwi saya hai khe, Bubagra Pradyut Manikya ni netritwe Greater Tipraland mannani chini bisi dwkliya. Mo 2023 ni nirbachono BJP jodi Tripura o mombati sokna phano khoroksa MLA phano jodi jidi rina hwnkhe Tipra Motha nangnai. CPM to kwrwi kha Tripura o hai se. Jeswk phano tini CPM rok chirigwi tong tong. Misil khaidro borok tongo bongni. 20,000 Tripura rajyo borok tong khuna. Ramchandra Ghat o 500 borok tong khuna borokni. Nini Ramchandra Ghat ni jokhon misil thang phuru khe, saraikha borok CPM ni misil o thango hwnwi. Khaklap dukhu manwi kisa ILS o naijakna hwnwi thango hai se. Arai wngkha Agartala thangwi CPM misil o him tongo. Kebo 60 ta Bidhan Sabha ni borok 500 jon khe jodi thangkhai, 30,000 borok CPM tabukbo Agartala o phunuk mano. Kintu a 500 borok Ramchandra Ghat constituency o kiphilwi phai vote rwkhai, abo ditiyo position to dure thak, ponchom sthano phano abo tiki maya hai se. Bini bagwi CPM jeswk phano hungkar rithung, chini oro jara dirgho din CPM khainai, borok se CPM khaya kaikha, chwng to CPM khaya. Bini bagwi ADC sorkar bo chini wngnai, Greater Tipraland bo chini wngnai, thinango mukhyamantri bo chini wngnai, a bodol no se chwng pal khlai ma khainai. Thansa no rang bai phano pailiya takhukrok. Sarbo Bharatiyo BJP ni Sabhapati JP Nadda Khumulwngo phaiphuru BJP rok 1.5 koti taka rang khoros khaikha sudu gari bai borok tano tubnani. 1.5 koti rang khoros khaibo 4,000 borok borok supungwi manya sudu Bubagrani thansani movement ni bwskango. Mono thansani phan, mo thansani phan baino tini Delhi porjonto khobor sogwijak. JP Nadda jokhon 4,000 borok nukliya, Guwahati o thangwi Himanta Biswa Sarma, Assamni Chief Minister no thang saikha thung, Tripura o tei Poddo bubar tei tonglakha, khammang khammang pai tongkha, Khumulwngo thang naimani borok chini mwkhang nainani muchungjakya, dukan jotono bondo. Aro Greater Tipraland no welcome khaisio, Tripura rajyo khe kwmai se thang hwnwi thang ma sai kaise. Omono thansa takhukrok. Ar jodi mo thansa tongkhai, BJP tini jebabe 5 bochoro chini hapang hasteni borokno jebabe thokokha, gore gore rojgar wngnai, boro gore gore rojgar wngkha. 10,323 jon chakri chawi tini lamao bikha biknani moto poristiti tlang thangkha. A BJP de chini bagwi hamari rinai. A BJP tini emon jaga sogwikha, khwna judi village committee nirbachon khlaikhai, Tipra Motha chwng bwsai sao, 587 ta village committee ni bising 400 ta village committee no bina protidwonditai Tipra Motha dokhol khainai. Ar tei kaisa kok norok khwnatokjaknai. Tini wansa toksa Greater Tipraland, neta Greater Tipraland tlang thangsi. ADC alakano tei Greater Tipraland khaibano Pradyut Bikram Manikya ni thani sak chai tongo. Wansano satoknani, Muglino satoknani, kebono bui bwtharnani, chariya khaniya bwtharnani, Maharaj Pradyut Kishore ni amtwi kuno kolpona kwrwi, abo wansa porjonto tini bujio. Dharmanagar theke Sabroom porjonto, tini wanjwi porjonto Tipra Motha o vote rinani bagwi prostut. Ar tini jodi BJP sorkar nirbachon khaikhe Tipra Motha 35 ta seat jitiwi ekano chwng sorkar gothon khainai. Tabuk phaidi mo proshno. Borok sao, tabukbo guri tongo. Nini Animesh Debbarmano kebengnani, Suhel Debbarmano kebengnani, boroni pocha certificate twi phai tabuk swngo. Animesh wngkha bahai khe Bombay o chakri khai nini bo nokol wngna. Are amtwi musuk rokno ang sana muchungo. Indian Oil Corporation ni ang graduation wngma jora Tripura office se kwrwi gra hai de. Nwng nogo achukwi de khlainai hai de. A borok tini bujiya, BJP bai rang rwjago, a rangni taphalo tini ulta palta kok sao. Tobe kini